Ababa, mama, e bara ala. Ababa, e yeke na limo ni asigi nzoni pepe, e yeke leke ya ni, singila, singila, singila. E zengba ala, ala so kue ayeke baa e na ngoi so, ala so kue ayeke baa e, ayeke ma e na ngoi so, Vital, Yannick Befio, Marina Gboku, Yanoy, Clotaire, Landry, Arsène Gagnon, Roger, depuis na mbage ti Bangui, Lina Emewoko, ala baa so limo ti e ni ayeke sigisigi nzoni pepe, e ngba ti leke gere ti aye ni. Fade ngoi ni ayeke ga ande so ala yeke baa e pendere ngangu na lege so limo ni ayeke sigi. E yeke wara afond ti écran, e yeke leke gere ti aye ni nzoni. Adidi singa ti e ti Kerembese ni e yeke za ni nzoni titene ala baa e si ala yeke ma tënë so e yeke tene. Parce que tënë ti kodro tongana mo yeke tene ni, mo yeke pasura ya ni, alingbi agbakuru ti kusala ti mo ni kue ayeke na lege ni. Yeke yeke si kete kete molenge gere ti lo ayeke kpengba, lo yeke ga zo. E mu na ala singila mingi. E hunda na ala titene ala partager limo so e yeke sara, tënë ti tënë so laso e yeke tene ayeke kota tënë ngangu, ala partager ni mingi titene ala so awara lege titene abaa e pepe, abaa e wala ayeke na mbage ti sese ti Be Afrika, na kodro wande, amolenge ti kodro so kue abaa e, awara lege ni pepe, ala baa e. E tene laso limo ti e so e yeke sara ayeke na ndö ti kota mbeti sango so lo so lo yeke na ndö ti badalezo, mokonzi ti badalezo ti na sese ti Afrique du Sud. Lembe ti e, e gbu gere ti ala, lembe ti e na mbage ti Afrique du Sud asara ni so ayeke Nzapa ayeke. Alors lo na ya ti kota mbeti so lo sara so lo toka na mokonzi ti assemblée, lo sara tënë gbani na ndö ni. Si lo tene nga na ya ti mbeti so ni sara ni toka mbage ni na gbia ti kodro. Mbeti so lo sara ayeke na ndö ti ye so abongbi lo wala vundu so ayeke na be ti lo na mbage ti oko molenge ti kodro so lo yeke ko-mokonzi ti badalezo so ayeke Zingas. Lo fa vundu ti be ti lo tënë ti so lo na lo ama tere nzoni pepe na ndö ti ambeni aye na mbage ti sese ti Afrique du Sud. Tënë ni alondo kangbi asi na mbage ti sese ti Be Afrika so na lango 23 so lo gue na mbeni kete kete tengo ye na ndö ti nièce ti lo wala molenge ti ita ti lo so ayeke aussi mbeni molenge ti kodro so ayeke député, lo gue na ndö ti lo so ayeke Gina Sango, ko-mokonzi so ala bongbi, ala bondo yanga ngangu na ndö ti akpale, na ndö ti atënë so ayeke na popo ti ala, si aye ni aga akota tënë si so lo ye titene aye ni ague na lege ni, lo za mbeti, lo to mbeti na mokonzi ti badalezo, lo to aussi mbeti na gbia ti kodro titene alekere gere ti ye ni si kpale so ayeke na popo ti ala awe tongaso. Alors ti gboto tënë ayo pepe, e yeke gi titene e fa na ala peko ti tënë so lo tene na ya ti buku so. Mbi banza ala so ayeke ma mbi, ala mingi adiko déjà buku so awe. Lo fa so vundu ayeke na be ti lo mingi. Tongana mbeni délégation ti adéputé alondo na sese ti Be Afrika ague na mbage ti sese ti Afrique du Sud, lo tingbi na ala si lo lekere fade titene lo na ala atingbi na mbeni molenge ti kodro wande ti sese ti Afrique du Sud na ya ti mbeni tengo kobe. Na so ala mu yanga nderere, ala tene ala yeke ga na tengo kobe so, ala ga pepe. Si lo nga lo na akota zo ti kodro so na tere ti meza ti ku ala titene ala ga ala te kobe ni, ala ga pepe. Na lo mu téléphone ti lo wala singa mê ti lo, si lo gi peko ti ala, lo ti na ndö ti mbeni molenge ti kodro so lo na ala aussi ayeke na ya ti délégation so ague na mbage ti Afrique du Sud. Molenge ti kodro so atene na lo atene: Ah, ita ti ni, amolenge ti kodro so ala mene maima ni ngbii, yanga ti ala kanga awe, le ti ala kanga awe, ala ti encore ti londo pepe titene ala ga asara be oko na mo na ya ti matanga so. Na so lo ma tongaso titene be ti lo ade siriri, lo mu singa mê ti lo, lo iri molenge ti kodro ti Afrique du Sud so ala yeke na ndö ti lo so ayeke Didier Pereira. Tongana ala hinga lo pepe, fade e yeke fa ande lo polele na ya ti limo ti e so e yeke sara. Didier Pereira ayeke zo, ayeke mbeni molenge ti sese ti kodro ti Afrique du Sud so na ngoi ti ngbere gbia ti kodro so ayeke Bozizé, lo yeke lani na Bangui. Lo yeke consul ti Afrique du Sud na sese ti Beafrika. Ayeke même grâce na lo laa lege ti Afrique du Sud azi polele mingi na akota zo ti kodro ti e, si laso mango tere, gbengo lingo ayeke ngangu entre amolenge ti Beafrika na amolenge ti Afrique du Sud. Donc Didier Pereira ayeke zo so lo leke gere ti ye mingi na popo ti e na azo ti sese ti Afrique du Sud. Asara si akota zo ti kodro ti e mingi so ando ayeke na temps ti ngbere gbia ti kodro, même ala so ahinga lo, tongana mingi ala gue na Afrique du Sud, ala yeke gi lege titene atingbi na lo. Alors so ambassadeur ti e, lembe ti e na sese ti Afrique du Sud amu limo ti lo airi lo, gi ti lo, lo tene, lo fa na ni atene taa-tënë ala mene ma ima ni si ala wara lege titene ala ga na matanga ni pepe. Alors ni ambassadeur ti e, lembe ti e, vundu agbu be ti ni, si ni na azo ni ani duti na tere ti meza ni, ani kangbi meza ni awe. Mais ye so kue ni e gi ti sara ayeke gi titene ala so ague na mission na sese ti Afrique du Sud ala kiri nzoni na mbage ti Beafrika. Alors baa tënë ti be ti lo laa, mais so ala londo ala hunzi mission ti ala, ala kiri na Beafrika, lo pusu nduru na tere ti mokonzi ti badalezo ti gi ti hinga atene me ye ni so amolenge ti kodro so asi so, est-ce que lo pika lisoro na ala, lo gi ti tingbi na ala ti hinga gbe ti go ti ala, parce que aye ni atambula nzoni kâ pepe. Alors baa tënë ni laa. Et puis ayeke tënë ni so apusu ati na mê ti ko mokonzi ti badalezo so ayeke Simplice Aurélien Zingas so vundu agbu be ti lo, lo ku pepe na ngoi so lo tingbi na lembe ti e na mbage ti sese ti Afrique du Sud. Na kete kete tere ti meza so nièce ti lo wala molenge ti ita ti lo alekere na yanga da ti lo na mbage ti PK10, lo fa vundu ti be ti lo. Alors ala gbu gere ti ala. Alors mawa ni aye ti so tënë ti kodro, ye so alingbi titene aduti na popo ti akota zo ti kodro, ague na ni yamba si ahunzi, asi na ndö ti gbanda tere, na azo kue ahinga ni. Mbi ti dabe ti ala mbi tene na ngoi so molenge ti kodro ti Beafrika so ayeke lembe ti e na sese ti Afrique du Sud ato mbeti so na gbia ti kodro, lo tene na ya ti mbeti ni atene ni to ni kozoni na mokonzi ti badalezo, kozo zo ni laa. Use zo ni ayeke gbia ti kodro, tënë ti so ere ti ala use kue ayeke na ya ti atënë so asigi apanzaka na ndo kue. Ota ni, ni to mbeti ni na lo so lo yeke na li ti ni so ayeke mokonzi ti département ti lo so ayeke ministre ti lo, lo to ni na lo. Si ayeke gi na azo ota so, mbi pense ala diko ni ala kue ama atene lo toka gi na azo ota so. Lo toka na mbeni zo nde pepe. Tënë so lo tene na ya ni laa. Mais mbi kue mbi yeke gi zo so si mbi wara ni na ndö ti gbanda tere. Kozo azo so awara mbeti so, na temps so mbeti ni ato nda ti tambula, mbi faire partie ti azo ni. Et temps so mbi wara mbeti ni, mbi wara mbi tene, mara tënë ti nyen laa tongaso, za si e gi ti hinga ye so ayeke tambula na gbe ni titene amolenge ti kodro ahinga ni nzoni. Ala hinga tongana tënë asigi tongaso, zo kue ayeke huru na ndö ni ti gi ti hinga, ti dekongo ti tene tënë ti be ti lo. Mais tongana mo pasura ya ni nzoni, mo gi ti hinga ye so ayeke na gbe ni, nzerengo tënë ni kue ayeke. Singila. Mbi za didi singa ti kerembese ti gi ti hinga so ayeke na gbe ti ye so. Mbi pasura ya ni. Si mbi ti baa mokonzi wala lembe ti e lo toka mbeti so taa-tënë na mokonzi ti badalezo, lo toka ni na gbia ti kodro, lo toka ni na mokonzi ti kubu ti gbia ti kodro, lo toka ni na lo so lo yeke fa lege na gbia ti kodro na ya ti atambula ti lo wala directeur ti protocole ti lo. Lo toka ni na mokonzi ti département ti lo so ayeke ministre ti lo. Lo toka aussi na directeur ti protocole d'État. Mangba ge pepe, ambeni Singila e na ala kue ayeke sambela ngangu titene réseau so aza ye, hein. Alors, donc, lo tokua ni mingi na agbego-gbia, agbene-gbia, na agbeon-gbia. Titene ala hinga ye so ayeke tambula na ya ni. Si so mbi wara ni mbi tene, ka lo tene na ya ti ye ni atene gi azo ota, me asara tongana nyen si azo atambula jusqu'à asi na mbi na ndö ti gbanda tere? Est-ce que mbeni objectif ayeke na pekoni? Zia mbi gi ti hinga ye so ayeke tambula na gbe ni. Mbi wene na ala pepe, mbi mu singa mê ti mbi, mbi gi peko ti mokonzi ti assemblée ti badalezo ti gi ti hinga ye so ayeke na gbe ni si mbi na lo e pika lisoro. Ala ma tënë so mbirimbiri mbi tene na ala a-ita ti mbi ti Beafrika. Lo tene na mbi atene ani gue na sese ti Afrique du Sud na mission parlementaire, ani yeke na asession ti ani. Mais cette fois-ci, session ni ayeke du 4 au 19 octobre. Et ni, ni yeke présider, ni yeke na mbeni kundu ti ni so ni laa ni yeke pasura ya ni kâ. Donc ni gue ni si. Lo tene na ni atene, baa, Guerrero ayeke ga na sese ti Guérès ayeke ga na sese ti Bangui. Kai mbage ti kusala ti mo so kpe loro hio mo ga na sese ti Beafrika titene ani tingbi na lo. Donc ni gue na sese ti Afrique du Sud na mission parlementaire. Ni na Bertin Beya laa ni gue na apakara tongana Zakaria na ambeni ala ti badalezo use na tere ni. Ani gue tënë ti mbeni ye nde pepe. Et so ani si kâ kua ti ani, ani sara kua ti ani. Na mbeni ngoi ni ngba ti sara kua, lo ambassadeur ti e wala lembe ti e ato yanga na ni, lo tokua kozo conseiller ti lo atene ague amu ni kâ hio na place ti kusala ti ni, ni ga ni baa lo na bureau. Na place ti kusala ti ni ti singo na place ti bureau ayeke gi 5 minutes senge. Ni londo kâ ni ga ti si ni na Bertin Beya. Lo fa na ni atene, est-ce que ala wali so, ala hinga wali so? Ni tene ni hinga wali ni ape, ayeke mbeni wali munzu. Lo laa lo yeke patron wala mokonzi ti société so airi ni atene Dig Oil. Ani hinga lo? Ni tene ni hinga lo pepe. Ge lo ngba atene na ani atene baa mokonzi ti Dig Oil laa. Atene bon, ah bon. Mais zo so ahinga tënë na ndö ti lo sans pour autant ahinga lo ayeke Bertin Beya. Si Bertin atene, ah, pakara Bertin Beya atene, mais madame Borne laa? Atene oui. Awa Bertin Beya azi mbeni yanga ti use ti nduzu na ti gbe ni pepe. Donc lo mu ani fadeso, baa présentation ni tongaso, ani linda na ya ti bureau, ani pika lisoro. Ayeke ge si wali so atene na ani atene, baa ni na ngoi ti Bozizé, ni vo gba ti sese na mbage ti Lobaye, na mbage ti Mambéré-Kadéï, na mbage ti Sangha-Mbayéré, so pétrole ayeke na gbe ni ngangu. Et en principe, pétrole so ayeke ti ni laa. Oui, be centre mbi comprendre mo. Changement d'emplacement, mais mo baa mbi yeke na ya ti vaka ti mbi pepe, mbi yo na vaka ti mbi. Donc ndo so mbi yeke daa so ye ni ayeke ngangu ni na problème ti réseau so ayeke daa, ala kanga be ti ala. Ngangu ye ni ayeke titene ala ma tënë ni. Hinga qualité ti image ayeke nzoni pepe, ka mbi yeke na ya ti vaka ti mbi pepe, mbi yeke na place ti kusala ti mbi pepe, ayeke facile pepe, ala ma gi tënë so e yeke tene. Alors donc ge ndo so, wali so atene ni vo sese na Lobaye, Mambéré-Kadéï, Sangha-Mbayéré. Mais contentieux ayeke daa. Donc lo yeke gi titene lo kiri lo mu sese ti lo so na mbage ti Beafrika so. Lo sara tënë na ala, ala ma gbe ti go ni kpo. Ka ayeke azo ti badalezo, ti ala kua ti ala ayeke nyen? Ayeke titene tongana mbeni ye ayeke daa ndali ti mosoro ti gbe ti sese, ahunda na ala officiellement à travers article 60 titene ala gbu li ti ala na ndö ni, ala mu autorisation. Ayeke titene ala londo ague na mbeni mission si ala linda na ya ti mbeni ye ti minimini ape. Ge ndo so, tongaso ala ma gbe ni, ala tene na ye so so na wali ni atene ani ma lo awe ma. Wali ni, mokonzi ti Dig Oil atourné lo na lembe ti e, alinda na ya ti mbeni bureau, ala gue apika lisoro kâ. Penze ngbonga 30 na ndö ni tongaso. Ala pika lisoro kâ, ngia ahunzi awe, ala sigi fadeso awe. Alors, ala hunda titene ani tingbi na tere ti mbeni meza ti kangbi kete kete ye ti tengo ni. Tongaso ala hunda tongaso si ni tene, ah, baa ni doit ti kiri na Bangui tënë ti kusala. Et puis ayeke facile pepe, ani yeke hon na mardi. Et na ya ti programme so lembe ni asara atene non, il faudrait que ala ngba titene ani tingbi gi na tengo ye ni, mais que ministre ti ti communication so ayeke Kazagui ayeke ga ande. Et puis ala na ministre ni abongbi na tere ti meza ni, hio titene akangbi meza ni et puis apika lisoro. Ala tene na e facile pepe, ani voyager na lakui ti mardi ni. Atene non, vraiment, même si ala ke voyager, il faut 18 heures. C'est-à-dire que Lembe a insisté, atene il faut 18 heures, atene meza, si après ni de meza ni awe ala mu ni Yapakara Zingas, ni Pakara Zingas, ni Lembe Zingas, ni hinga que na tere ti meza so gba ti azo aduti ande daa pepe. Donc lo fa gi na ani atene ani na lo na ministre ti communication laa ti tënë so lo tene laa. Et tant so lo mu lege lo hon, ani entre ani, ni ni fa ni tene, ni ni yeke duti ande daa pepe. Ye ni so lo yeke insister so ni yeke duti daa pepe. Après ni, Lembe, député Beya kue amu même position. Donc ala boycotter officiellement rencontre ni parce que ala trouver que façon so amener na ni ayeke nzoni pepe. E yeke na ya ti kodro, a-institution a exister, tongana lo ye ti passer par ye so Afrique du Sud titene lo revoir aye ti lo, lo passer officiellement, lo utiliser avoie légale, et puis lo linda tongana ayeke mosoro ti lo, lo linda na ya ti mosoro ti lo. Ani adéputé, ani yeke na assemblée tene ani sara kua, ani ga na mission ti ani, ani doit sara mission ti ani, ani hunzi mission ti ani, ani kiri. Tongana ani doit ti tingbi na lo, adoit ti duti na ya ti agenda ti ani, que titene na dernier moment aza ni na ya ti mbeni agenda so ayeke ti ani pepe. Baa tënë so ko mokonzi ti Badalezo atene na mbi. Tënë so lo tene na mbi laa. Et na peko ti so lo tene na mbi, mbi tene na e ngba ge pepe. Zia mbi gi ti hinga na popo ti azo so adi ere ti ala na ya ti tengo kobe so atambula na ndö ti melenge ti ita ti Lembe ti e na mbage ti Afrique du Sud. Mbi gi mbeni oko mbi fa ere ti lo ape. Même aza zembe ago ti mbi, mbi fa ere ti lo lakue ape. Parce que il faut e protéger asource aussi. Mbi gi mbeni oko, mbi pika lisoro na lo. Mbi tene me, atene na ya ti mbeti so Lembe ti e na sese Afrique du Sud asara, atene na place ti tënë ti tengo kobe ni na meza ni kâ, kozo mokonzi ti Badalezo lo mene maima ni ngangu. Atene lo komanse ti mene, lo to nda ti menengo ni na mbage ti Boali, si lo ga na mbage ti PK10, lo mene ni ngangu, lo peut ti contrôler tere ti lo pepe, lo tene gba ti tënë. Mais est-ce que lo mene ye mbirimbiri? Si lo tene na mbi atene tënë ti menengo ni mbirimbiri so ayeke vene. Lo mene gi use tongaso na mbage ti Boali. Si na mbage so lo si na sese Beafrika na PK10, lo mene oko wala use tongaso. Mais lo mene gbani gbani so ayeke vene. Lo soûlé nga ape, lo yeke normal, lo yeke lucide. Et puis lo mene ni effectivement, tant so lo baa ambassadeur ni, Lembe ni lo londo, lo na lo asara tënë, ala discuter. Ala use kue adiscuter. Zo oko oko atene tënë ti be ti lo, et puis lo fa vundu ti be ti lo. Ge lo tene na mbi atene, mais ni, ni na sese Beafrika, na sese Afrique du Sud, si ni peut ti tene na mbi que lo nyon maima ni, lo mene ni kâ ngangu pepe. Mbi kiri na mbage ti kozo mokonzi ti Badalezo, mbi hunda lo, mbi tene mais nyen laa apassé effectivement, parce que asara tënë ti lo tene que Lembe ti e asara fiche na ndö ti lo. Nyen laa apassé, fiche ni tongana nyen? Est-ce que asara fiche effectivement wala ayeke tongana nyen? Lo préciser na mbi atene lo sara fiche pepe. Mais lo ngba na sese ti Afrique du Sud, lo toka SMS na kozo mokonzi ti Badalezo na ndö ti WhatsApp so na ya ni lo tene gba ti atënë so akpa ti tene na tere ti ni pepe. Lo sara SMS. Et so lo sara SMS alingbi lo pepe, lo mu téléphone, lo iri mokonzi ti Badalezo so. Singila. Alors donc, mokonzi ti Badalezo arecevoir lo na fomba lo so ayeke Bertin Beya, si lo fa peko ti SMS na amessage, atënë so lo na lo wara ni na mbage ti Lembe ti e. Baa, ayeke mara façon so ye ni arévolté ni. Et puis Angba gi ge pepe, tënë ni afu na ya ti Bangui complet. Akota zo ti kodro kue ayeke iri ni de partout ti hunda ni atene mais nyen laa passé au juste entre mo Bertin Beya na lembe ti e na mbage ti sese ti Afrique du Sud. A énervé ni, ni tene mais nyen laa passé au juste? Mbi tene mbi ngba ge pepe, mbi mu singa mê ti mbi, mbi iri na mbage ti Afrique du Sud titene mbi vérifier effectivement, parce que na ya ni tongana ala ma mbeti so lembe ti e asara atene tant so lo ga na meza ni pepe, ni mu singa mê ti ni, ni iri fomba lo so ayeke Zakaria, si Zakaria atene na ni na yanga ti sango. Mbi pense sango ti Zakaria aza mbeni commission d'enquête na sese, lo tene sango ni titene atraduire ni. Parce que na yanga ti franzi ti lembe atene, lo tene na ni atene ye ni afu sege. Ala mene maima ni ngbii. Ala bongbi yanga ti amaima ni nde nde nde, ala ga tongana kuâ, ala peut ti sara ye pepe. Ayeke tongaso si lo tene na yanga ti franzi, hein, mais lo tene ni tongana nyen na sango si lembe ni atraduire ni ngangu na franzi tongaso? Parce que zo kue so adiko ni achoqué lo. Alors mbi iri ndo ti gi ti hinga. Ala hinga Didier Pereira lo mu mbeni molenge ti kodro so ayeke na ya ti sewa ti akue. Molenge ti kodro so babâ ti lo ayeke général Baramoto. Mais lo, lo yeke kue, donc lo yeke na côté Ali. Côté Ali. Donc alien angba ge. Mbi pika singa kâ ti gi ti hinga. Mais ye ni so ayeke tongana nyen? Alors tënë so atene mbi kâ tënë ti tene ala mene maima ngbii ala ga ivre-mort so mbi ma ni kâ pepe. Ala ga kuâ so mbi ma ni kâ pepe. Parce que ala wani laa asara aformalité ti ala na niveau ti aéroport. Mais zo so ayeke ivre-mort lo peut sara formalité ti lo. Mbi za zo oko oko titene aréfléchir na ndö ni. Alors ala oko ama témoignage so tout autour atene mbeni agent ti sécurité airi ndo atene hongo ti ala ti ga na mbeni incident. Donc arapporter tënë ti yanga ti azo oko oko. Si na ndö ti atënë so kue analyse ti mbi ayeke so wa? Kozoni, mokonzi ti badalezo, tongana mo gue na mbeni kodro, mo représenter aussi badalezo. Tongana atisa mo na meza, si mo ti gue na meza ni pepe, mo peut ti boycotter ni ape officiellement, mo tene que mo ye meza ni so ape, mo yeke gue ape, azo so ayeke na gbe ti mo, mo peut pepe. Mo hunda na bureau ti assemblée ti provoquer mbeni instruction. Tongana ala doit ti participer, ala participer. Ye ni kue adoit ti passer en bonne et due forme titene ala protéger image ti kodro. Kozo ye so mbi reprocher na mokonzi ti badalezo laa. Use ni, use ni ayeke ti so mokonzi ti badalezo airi lo na ya ti bureau, afa na lo gbe ti go ti lembe ti e na mbage ti Afrique du Sud. Atene baa lo tene so, lo bata ni, lo besoin ti gue na place ti maima ti réagir na ndö ti saut d'humeur pepe. Lo kota zo ti kodro. Tënë ayeke daa, ala ga administration ti Baie-Comeau, ala peut ti régler administrativement so ayeke tënë ti kodro. Mais ti gue ti tene ni na place publique, na place ti maima, na ndo so azo ayeke mene maima daa. So mo mene oko use, ya ti li ti mo atourner, ayeke nzoni pepe. E reprocher lo. Parce que kozoni lo yeke lani ministre, lo gérer quand même adépartement. Lo gue ngbii, lo ga ko mokonzi ti badalezo. Ça veut dire que tongana mokonzi ti badalezo aduti daa pepe, lo yeke mu fade place ti lo. Ye so e souhaiter pepe. Mais na place so lo yeke daa, lo peut titene lo permettre ambeni alégèreté ti réaction. Information so lo wara, lo doit ti protéger source ti lo. Côté ti lo laa. Mais maintenant côté ti lembe ti e na mbage ti Afrique du Sud. Kozo ye so e reprocher na lo, ayeke gérer kodro na SMS pepe. Et puis en plus, ngbere Premier ministre, ça veut dire que lo hinga rouage ti administration. Affaires étrangères na badalezo asara deux institutions diamétralement opposées. Ye so atingbi adeux institution so ahunda mbeni gestion, mbeni règlement administratif. Tongana lo recevoir azo na ya ti juridiction ti lo, azo aga tënë ti mbeni mission officielle, lo peut ti mu ye so abaa propre programme ti lo, lo coller na azo ni obligatoirement pepe. Tongana dès que lo baa réticence, ayeke na lo titene lo jauger ni. Et lo gérer programme ti lo ti badalezo, et lo continuer kua ti lo. Mais tongana lo trouver que mbeni incident ayeke daa na ya ti cadre ti kua ti lo, officiellement lo doit ti sara ye so airi ni atene note administrative ou explicative na patron ti lo so ayeke ministre ti Affaires étrangères. Et ayeke à partir ti ge, ou soit lo za ampliation na gbe ni, ou ministre ni asara soit transmis na mokonzi ti badalezo, c'est-à-dire que na ya ti administration ala gérer ni tongaso ti éviter aconflit na aso demeure tongaso. Parce que tongana lo gérer na lege ti administration fade, lo sara mbeti normalement. Ayeke permettre fa titene a éviter adanger tongaso. Or lo préféré titene lo gérer kodro ni na SMS. Donc lo ngba kâ, lo mu SMS, lo tokua na président ti assemblée, parce que lo hinga président ti assemblée, parce que lo hinga numéro ti président ti assemblée. Lo tokua et puis SMS na ndö numéro normal ape, na ndö ti WhatsApp. WhatsApp ni ayeke nyen? Est-ce que ala so ayeke akota zo ti kodro afa na ala ti diriger administration tongaso? Traçabilité ni ayeke so wa? Et justement alondo de WhatsApp, SMS ayeke iri gi tere na ndö ti WhatsApp. Et titene a gérer kota. Alors, réseau ni amerde, e yeke hunzi tënë ni tongaso, tënë ni ayeke ngba ande na ya ti be ti ala sara ye pepe. Ti hunzi na ni, e hunda. E gbu gere ti ala ye ni na ngangu. Aza mbeni commission mixte na sese so na ya ti commission ni azo ti affaires étrangères ayeke daa, na ala ti badalezo aussi ayeke daa, apermettre titene ahinga gbe ti ye so ayeke tambula kâ. Parce que façon so asara mbeti ni apublier na ni, comportement ti azo oko oko, mbi pense mbeni responsabilité adaa so adoit ti tirer, que ce soit ti côté ti ministre ti ko mokonzi ti badalezo na azo so ayeke accompagner lo, mais aussi ti lembe ti e. Parce que afaçon so amonter na ni, aye so kue asara tout autour ni, aye senge senge tongaso pepe. Mbeni ye ayeke na gbe ni, mbi yeke linda na gbe ni pepe parce que analyse ayeke mingi ti sara na gbe ni. Mais e hunda titene aza mbeni commission asara enquête, avérifier parce que asara tënë ti aservice, un service parlementaire ti sécurité ti parlement ti Afrique du Sud. Ayeke important titene asara enquête ti situer ni. Et puis tënë so lembe ti e atene ayeke aussi grave, avérifier ni. Ati taa-tënë ni ayeke daa, amu ni, mais ati sioni ni agboto mê ti lo. Parce que lo aussi lo yeke lembe. Kozo mokonzi, lo yeke lani mokonzi ti nguru-gbia. Ambeni afaçon ayeke daa titene mo gérer na information. Mo peut aussi titene mo utiliser ambeni amoyen kue tongana ti so apassé na ni so pepe. Mbi pense mbeni intention aussi ayeke daa titene lo nuire aussi na mokonzi ti badalezo. Même si dégâts so apassé na mbage ti Afrique du Sud kâ angoro. Tongana lo tokua fade SMS pepe, lo utiliser amoyen so ayeke légaux titene lo sara tënë ti droit ti lo. Mbi pense apeut ti gue ngbii ti si na acomportement tongaso pepe. Mais ota ni aussi, lo so lo yeke ko mokonzi ti badalezo, lo doit ti comprendre que mo si na mbeni niveau ti responsabilité. Asaut d'humeur ti mo, ti amaseka na ti anyen, mo doit ti disparaître na ni. Diriger kodro tongaso pepe. Donc de part et d'autre, responsabilité ti ala use kue ayeke engagé. Mais acalcul so kue ayeke na pekoni so, e kue hinga politiquement calcul ayeke mingi na pekoni. Si tene aussi na lembe ti e, e baa lo yeke beaucoup plus na intention politique que titene lo gérer image ti kodro. Acalcul ti lo ayeke plus politique. Lo ga lani ti ga gbia ti kodro ti kete na ngoi ti transition si lo ga mokonzi ti badalezo. A-intention so toujours angba tongana e yeke baa ye so ayeke ngoro na pekoni, comment lo yeke lekere tere ti lo. Et tongana lo ti lekere tere ti lo ayeke mieux lo sigi na gbe ti sanduku ti État, lo za tere ti lo tongana tanga ti azo tout, lo gi titene azo lo lekere tere ti lo, amolenge ti kodro ahinga lo officiellement. Parce que ye so lo yeke lekere so ayeke tënë ti 2021. En tant que lembe titene lo sara kua ti lo, lo utiliser avoie, tout ce qui est voie légale. Lo tokua ala na Bangui, arespecter procédure en cours titene kodro ague na legeni Taa-tënë. C'est pour cela, baa ye so mbi ti bi na mê ti amolenge ti kodro laa. Mbi gbu gere ti ala na qualité ti limo ni. Mbi na mbage ti vaka ti mbi pepe, mbi gbu gere ti ala. Mbi yeke na agbakuru ti kusala ti mbi kue pepe, ala kue abaa ye ni e sara gi ni na amoyen de bord. Ngangu ye ni ayeke tënë so e tene na ya ni, ala ma gbe ni, ala pasura ni, ala gi ti hinga ye so ayeke tambula na gbe ni. Ye so apassé na mbage ti Afrique du Sud ayeke plus politique, hein, que administratif. Mais ayeke sara kua ti kodro, ayeke gérer kodro na SMS pepe, gérer kodro na WhatsApp pepe. Ala arrêté afaçon ti ala ti gérengo kodro so. E hinga lani na temps ti transition ayeke tongaso laa, ala yeke gérer kodro gi na aSMS na anyen. Mais e yeke na kodro so ayeke normal. Ala sara na ya mbeti titene traçabilité ni angba, même 30 ans plus tard, amolenge ti ya ti e abaa ni. A-ita ti mbi, mbi bara ala, mbi mu na ala merci mingi. E ko kapa na yenga ti peko tongana Nzapa ayeda. Ala ngba nzoni, e mu na ala nzoni layenga. Ita ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maïté, singila.